Ас еиԥш иҟоу атренингқәа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Урыстәыла Аҩада Кавказтәи афедералтә университети еиҿыркаауеижьҭеи хынтәуп сынтәа. Уажәы уи иалахәын Очамчыратәи, Галтәи, Тҟәарчалтәи абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа. Иара мҩаԥысуан Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны хәымш. Ас еиԥш атренингқәа реиҿкаара Аԥснытәи арҵаҩцәа ирнаҭо маҷӡам. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети ҳареи аиқәшаҳаҭра иҳамоу инамаданы имҩаԥгоуп иахьа арҵаҩцәа рпрофессионалтә аизырҳара азыҳәан акурсқәа. Ас еиԥш аиԥыларақәа уи ихымԥадатәиуп ҳәа исыԥхьаӡоит арҵаҩы изыҳәан, избанзар иаздырҳауеит рпрофессионалтә аҩаӡара. Иахьа аихшьаала ҟаҵо арҵаҩцәа ироуеит иара иақәнаго ишымҩаԥысыз ала асертификатқәа. Атренинг иалахәыз Аԥснытәи арҵаҩцәа рнапаҿы ирыҭан асертификатқәа, иара убасгьы иранашьан аҳамҭақәа. Иҳәатәуп атренингқәа шымҩаԥыргоз Урыстәыла Аҩада Кавказтәи афедералтә университет арҵаҩцәа дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан адоцентцәеи апрофессорцәеи. Иааизакны атренинг рҽаладырхәт 100-ҩык Аԥснытәи арҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.